napiga na boy sumoko. Adol sa marpangido kita teman nomor 2 di bata. Bonang mga radio mo amang padinami pasadahan mo maju. Suara ni bugong sa bangunan mo na'y partikel ko sa tabi doon mo. Nang pora ni Tortori. Mauliate madihamu amang pandinami partadias na malo. Mauliate. Nunggu jala uli jala dinggan hutangi hok kami. Di sadani daga ogung sa bangunan mana. Adoro sa marpangido kita mata nomor 2 di bata. Jolo usat kami mahamu sati madingin sati matugu. Mauliate. Asa marpangido kita tua mata nomor 2 di bata. Ope. Usati kami mahamu asa ding gamba ulau kamu ulau ta di bagasan sadarion mangido pangurupion tua mata nomor 2 di bata. Partiko pinasatu kamu. Gabi ba ako muna oras. Gabi. Oras madita salhuna. Oras mapada nami. Mauliate ma parjulo tapasahato puta di bata. Isalhu asido holong rohanai. Na mangiring-iring jalan nama dugudugi perbadanon. Lumubi menangi partodiota. Boy hita di bagasak kaipason. Boy hita di bagasalas niroha. Dinapajupak kita dengan nauli na ganon. Ima digokko do di jojo muna to hami pargosi. Alani amang raja nami hasuhuton. Ison bunga di pasahat tamu songo sati muna to hami pargosi. Asa songo dokon na tua ma raja nami. Asa dia malaklak nga dia monok nga. Asa songo dia mahatana dia manedok na takas ma marbuah-buah hamu no raja ni hasuhuton. Mauliate madihamu amang pande nami na malo. Takas matong marpanakasi mahamu. Tuhami bunani hasuton. Poparindo po nami raja sialagan. Amang pande namin na malo takas na di pernah ni mata nyari. Ima na pengukuhan pemilihan pelantikan pengurus baru kami 2026 tu 2020 sada. Ima sita kasih panggabian parhorasan di hamu pande nami. Maulado ma raja nami nungatung ojak di hatahodda maksungod dia ma mula ni ulauta di hari nauli di bulan dari ganong. Napasahaton hamalotan ni rohamuna dohame hamu. Goparan ni opui raja sialaga dok buruna sejabo di tapago. Alani tutu nakin nunga takas tapai hudi ulau taon. Nunga ojak di jakon jalai pojak kamu songo pengurus na baru. Di goparan ni opui raja sialaga dok buruna nadong di jabo tabiko. Alani tutu di partikianon hata honokuma songo dia ma hatani sati-sati na pinasahamuna. Gabi. Son di pasahat tamudo sati-sati na marision boraspir asa sorok ko na tua-tua ma pasahaton nami asa pirma tutupoki bahul-bahul ma pasalongan pirma to di muna saluh na goparan no puira ja selang do boruna luju-luju ma aka pangomuam muna Matutu. di pasahat tamudo so do ringgi sitio siara songo si palasorohan ni hami kapargos ara ni asa songo do ko na tua maraja nami asa pinatiko kujur matuto pinitabian duk tu dia pihamu saluh na goparan no puira ja selang do boruna mangalaka tu sima hamu da bota parsaulia Matutu. ima si kami sati-sati na pinasahap muna raja nami alani marpangidua mo jo hame salokin asa hubay kami jo budak pangidua ta tutuhani anggia marhite ulot tay baga sa sadarion marparbuhi na parongismo jakono muna tujulan naron mardala do ulat taon mardala ulat taon do denggan sa na mamulay sa ato na mangujung so ngani man pangidua nami mulo tungboy Maulu ate pada nami ulah kamu ba. gabi ma ako menaro atong martangi-tangi yang mahita asa hupatu pahami. Jadi soni mak di tanah marangki. Dang pola tortorat tahun. Godang si pitulili doon.